ver que hemos regresado tanto como una familia. O sea, emociona tanto. Yo soy de llorar ya, pero tampoco lloro. Pero o sea, no sé, verlos así como que me siente bien, porque cada uno de ustedes ha tenido algo conmigo, algo cercano. Oh. Tengo una roca que nunca le hablo, nunca... ¡Ya, Nero! ¡Oh, el Nero se puso morado, se ha puesto! ¡Ay, Nero, saludos, saludos! Pues, y como dicen todos, creo que todos han dicho ya lo suficiente de que nunca nos vamos a separar, porque así tiene que ser, y que nos vamos a estar llamando, escribiendo y todo, y que todo sea chévere, pues, que a pesar de los conflictos que hemos pasado, siempre seamos unidos, ¿no? Y nada más. Y no quiero que me recuerden como Boca, sino como Ángel. No. Ángel.